Nis inne tá muide gal I breanú gCéad Chearnóg. Nis tá me cinnte go bhfaca sib ceannach seo in bhór seomra ranga. Tá go leor Pátrúin le feiceáil gCéad Chearnóg. Breanna muid dús dírithe céad go bailach atá an. Well tá tú a cóireamh ó héan an bailach fad síos go dtí céad. Agus mar dúirt me tá go leor Pátrúin le feiceáil. Well in chéad Pátrúin tá le feiceáil amsa an seo. Má thosaí muid le héan agus chuil dírithe trasna an seo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feice muid gúil muid cóire in áard, sus go dtí 10. Bhfuil ná an Pátrúin eile eiceáil. Well má thosaí muid le 10 agus chuil síos go dtí céad fan go bhfeice muid. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Agus tá muid cóire nehannaí an bailach a fad síos. Feice muid freisin bhfuil náid in áit na néanad a chaon ifir an sin. Pátrúin eile le feiceáil agaí. Well má hé muid síos ríist, aber má fucan muid an líne seo. Ceathair, ceathair déag, fiche ceathair, tríocha ceathair, cearach ceathair, cuige ceathair, seasca ceathair, seachta ceathair, ochta ceathair, nuacha ceathair. I ríist, feiceann muid go bhfuil ceathair in áit na néanad an bailach a fad síos. Pátrúin eile le feiceáil an sin. An bheiceann si bé an Pátrúin eile. Tás ag héan a ríist, agus té an treo seo go dtí céad. Héan, dóéag, fiche trí, tríocha ceathair, cearach cúig, cuige sé, seasca seacht, seachta hocht, ochta naoi agus céad. Cén Pátrúin tá le feiceáil an sin agaí? Well I ríist, breanna in áit na néanad. Tá héan, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, 8, 9 agus tá náid in seo nó 10. Bhaid. Inis má fucan muid ifir ar be ar an gCéad Chearnóg, aber cearcha ceathair. Má bhreanín tú cén ifir tá os cían ceathair, cearcha ceathair, tá tríocha ceathair. Cén ifir tá faoi cearcha ceathair, cuige ceathair. Cén ifir tá ribhe, cearcha trí, agus cén ifir tá ina dhé, cearcha cúig. Dúna muid ceann eile go sin. Be go muid ceann ifir síos seo 7. Céir tá os a chéan, tá 67, céir tá faoi, 8, céir tá ribhe, 76, agus céir tá na dhé, 78. Ceann amháin eile go sin. Tá muid sos an teanúir seo, 15. Céir tá os a chéan, 5, céir tá faoi, 25, céir tá ribhe, 40, agus céir tá na dhé, 60. Ceac go leor. An ún an seanis, agus mar eicimid tá Chearnóg céad eile aine seo ach go bhfuil riontrá uimhreachaí in asnamh. Tá sa muid hálann seo ar dús. Tá an chrois seo in asnamh. Well tá againn ó dhéanana seo níos túisce go bhfuil cúpla uimhir I riamhra an seo. Má hé muid in ábhar trasna tá 25, tá 26, 27, 28, agus céir tá faoi 28 má chlíonn tú ar a Pátrúin síos, bhfuil breanna ina héanaid, agus breanna in seo tá muid cantar 38. Bhaid. Breanna muid ar a groiseánis, an chrois seo. Feiceann muid gúil uimhir ein sa lár an seo, tá 33 sa lár. Cén uimhir tá os a chéan? Well tá sain ón Pátrúin gur 23 bheits os a chéan. Cén uimhir a bheits faoi? Well cearcha trí. Cén uimhir a bheits ribhe? 32. Agus cén uimhir a bheits na dhé, 34. Ceann amháin eile an seanis, tá an líne seo. Tá sa muid thuas an seo. Well tá cuige 8 agus tá 60 cén uimhir a héint ní chuige 8 agus ribh 60. Cuige 9. Breanna síos an seo. Tá 67 agus tá 69. Cén uimhir a hagan I ní 67 agus ribh 69. Well cinnte sin 68. Tá 76 cén uimhir a hagan san na dhé agus ribh 68. Well sin 67. Agus cén uimhir a hagan I ní 85 agus ribh 87. Sin dar nói 86. Well sin agin is an gCéad Chearnóg. Tásúlam go gabhar se seo líb nar a bheith se be gobarlób seo amachchan seo.